Mommamedi ka jeno jolo ka ke bua le wena. Ke tlo bua le wena mantswe a matla holo. Or hara dintho tsena kaofela tseo leng ka hare ho tsona, hara dintho tsena kaofela tseo iphumanang o le ka hare ho tsona, Modimo santsane a hana ka wena. Modimo o hana ka wena. Modimo o hana ka wena. Modimo ha batle ka wena. Modimo ntsa o rata ha batle ka wena. Modimo ya hana ka wena. Hara dintho tseo leng ka hare ho tsona, Modimo wa hana ka wena. Wa hana. O re seng ka ngwanaka. O re seng ka ngwanaka. Hara ntho tseo leng ka hare ho tsona, Modimo santsane a hana ka wena. Hara dintho tseo o ikentseng wena self ka hare ho tsona, Modimo santsane a hana ka wena. O sa o fa monyetla o moholo wa hore mo atamele, o a hana ka wena. Wa hana ka wena. Modimo o hanne ka wena. Ba se ba re ho wena jwale tsamaya, ba o ya tswa, o ya lelekwa mosebetsing, Modimo a hana ka wena. Ka phoso ha di tseo dulang o di etsa, Modimo a hana ka wena. Modimo hanne makgotla dira, a o potile, a o dikadikile, a re a qeta ka wena. Modimo a hana ka wena. A re ke a hana ka enwa, ke ngwanaka, le keke la mo etsa letho. Modimo ya hana ka wena. Fa monyetla. Fa monyetla. Fa monyetla. O fa monyetla. A o tjhentjhe. Fetowe. Fa monyetla wa hore o tjhentjhe o fetowe. A bua le monne mong a re, ke a hana ka wena man. Monne no a bina pina. Yeah. But yes, I know. Yes, I know. Oh, man. Jesus' blood can make the vilest sinner clean. Oh, armadia Jesu, akachincha le mulai. Maria Jesu, akachincha le mulai. Modimo wa hana ka wena. Re hanyane fela ke mabenkeleng. Ke khutle re tsamaye le wena. Modimo ya hana ka wena. Ma hona jwale ha o ka tlung. Ore Modimo ke a tseba hore o ya hana ka nna. Modimo ke a tseba hore wa hana ka nna. Oh, motle Modimo ya hana ka wena. O ya hana Modimo ka wena. Modimo o hana ka wena. O re tjhe. E re motsotsong ona he ke fete papatsong ena. Hlokomela letshwao le leholo la tlhaku ya M le emetseng Metro Food Market dibakeng tsena tse latelang: Bloemfontein, Botshabelo le Thabantjhu, your value for money and quality one-stop shop. Iphumanele grocery, meroho, ditholwana mo le mefuta e fapaneng ya nama ka hara mabenkele a Metro Food Market ka ditheko tse tlase. O sa kgathaletse hore na o rekela lelapa, o rekela kgwebo kapa mokgatlo. Ya bo ha o batla o bona dinyehlisetso tse o kgatlisang, potlaka o ye Metro Food Market. Lebenkele leo ke la hao. Yes, I know. Yes, I know. Ke a tseba Modimo hore wa hana ka nna. Ke a tseba Ntate hore wa hana ka nna. O hana makgotla a dirang tikile a rora ha ke tswela pele. Wa hana ka nna. Wa hana ka nna Modimo. Ha o batle ka nna, wa hana ka nna. Wa nthata Jehova. Yes, I know. Ke a tseba. Ke a tseba hore wa hana ka nna. Momamedi, re bua le wena sontaheng sena. Re a o tsebisa sontaheng sena Modimo wa hana ka wena. Modimo ha batle ka wena. Modimo ha batle ka wena. Wa hana ka wena.
wa hana ka wena a batle ka wena ke ka ho a o qobisang le maraba ke ka ho a o tshedisang le mo sa tselweng teng hobane wa hana ka wena ke ka ho a o phumula meokgo o sa lebella hore o tla o phumula meokgo hobane wa hana ka wena a batle ka wena a batle nako nngwe batho ba be batle ba lahlele dintho jareteng ya hao o di bone hobane Modimo ha batle ka wena nako nngwe Modimo a o fe toro ntho o e bone e so ka etsahala ho wena hobane Modimo o a hana ka wena ha batle ka wena hona jwale Modimo ha batle ka wena ho motswalle monye o tsamang le yena a loka motswallenwa ke moleko ha se motswalle ke motho ya tlileng ka borra ho wena ke motho ya tlileng ka borra ho wena mme Modimo ya hana ka wa o leka motho ena o leka ka makgetlo o leka ka ntho tse ngata o leka ka tsela tse ngata empa Modimo ntsa o qobisa yena le wena ha o tsebe hona jwale hore Modimo sa o qobisitse ka makgetlo a makae ho motswallenwa wa hao yena ya sa o batleng empa tsheha le wena Yes, I know. Yes, I know. Yes, I know. Ore madi a Jesu aka chincha le motho ya khopho aka mo chincha hobane Jesu hana ka yena Modimo hana ka yena ore monna o santsano le ngwanaka monna o santsano le ngwanaka Yes, I know. Yes, I know. Mamamedile nana ola Makgulong A Matata. Sonta le sonta. Walutlwa le wena or mo le tsamang teng. Le tsamang le malapa ka o fapana. Le tsamang metse ka o fapana. Modimo ha batle ka wena. O ya hana ka wena. Re tla o tsebisa ka jeno. Ke a o tsebisa o seng hona. Ke a o tsebisa ka jeno. Hore Modimo hana ka wena. Hona jwale tshwantse bo tswile ka tlung e o dulang ho yona Modimo hana ka wena hona jwale tshwantse bo nketswe thepa ya ntlo Modimo hana ka wena hona jwale tshwantse ba molekane wa hao o na le dintho kapa wena jwalo ka Modimo ya hana ka wena o santsana o fa sebaka ke a morata Modimo ke a morata Modimo o fa sebaka o fa monyetla wa hore o itlhophe lokise dintho tsa hao sireleditse Modimo hana nako nngwe o tsamaya o kopana le mehlolo le bo dikoranteng mona mo o fumanang batho ba entse sono ka maiba ba kentse ntho di hana o fela ba beile jareteng tsa batho Modimo o tla etsa mehlolo e kareng eno meleko e jwalo o tlo o ibone o tswa re Modimo o etsa jwang
o tla etsa le enwa ya o sebang gore o tlo o mo tsebe o tsebe gore he nyeo ha o sebe Modimo wa tsa gore o tlo o tsebe ngwane so ku jwetsa nnete Modimo o qobise nako nngwe wena ha o tsebe le o tseba a o qobise Modimo o tshwa o re banna wa tswa tshwantsibe mona ke tsamaile tshwantsibe mona ho fedile Modimo a o nako nngwe batho ba tsamaye ka koloi ba kene koloing ba thole accident kae e le gore le wena no tlamile gore ebe o mono Modimo a hane ka wena a hane Modimo nako nngwe ya no o kae taverneng o bore a ikutlwa moya wa ka o hana gore ke tsamaye o bo o tswa taverneng ye o tsamaya ha o qeta o tsamaya di kene dinokwane di thunya batho mo taverneng eno wena o bo o phuluhile a hane ka wena Modimo o ya hana ka wena Modimo o hana batho ba se ba entse sehlo ka dikgoho batho ba nkile dikgoho ba di hlabile ka dinnalete ba tsama ba o bitsa ka lebitso dikgoho tsena ba nkile dikgoho tsena tsa masiba matsho ba entse batho ba rona ba etsa mehlolo ka diphoofolo ho ba palwa ka maeba ho ba palwa ka dikgoho ba di hlaba ka dinnale ba di hlaba ka dipele ho ba palwa ka dipudi o fumane batho ba nkile pudi mothemotle ba itseng pudi ya batho ka meriana pudi jere mabotlolo ba ibeile batho ba bapala Modimo tla le lokisa ke a lwetsa Modimo sa tlo sebetsa ka o tla kopana le lona le ba lena pele motlang o shwang lena le o jarisitse le ba la Modimo ha le khone le o fofa o le tlamme ka mabotlolo a bima bokana o tshetse dintho kore batho ba bo rona ntho tse ba di etsang a di etsa fela a ro batla motho Modimo a hane ka motho wa hae hobane motho a se motho wa motho Modimo ya hana mo mamedi bona a ko tloele ho dula ntse o lla a ko tloele ho dula ntse o theola meokgo letsatsi le letsatsi a ko tloele ntse o re bo nyeo ba wetse a ko tloele ntho Modimo ha ba tle ka wena ke ba wetsa next Modimo teng o ya hana ka wena le a batlang o senyeletsa lenyalong leno la hao le Modimo ya hana ka wena o ya hana ha ba tle ka wena bona o ya casing o tlo khutlela mosebetsing hobane Modimo ya hana ka wena o ya bona ntho ena hore ntho ena se yona ena o ya bona Modimo ya hana me ha Modimo a sa o file sebaka sena a o file monyetla o mong hape loka change clever change jackalas change clever hobane Modimo o file sebaka file le motsotsonyana ona o ya hana ka wena o ya hana Maine hey Ntate Motaung ha we phahami ai wa ba suka motho Ntate Maine o etsa jwa Maine Ntate Motaung ha nyoloa mona mo re tshwereng thoriso kapa khumamelo amen ore abina ya bina mona ngwana borona ore nnete tlhotliso ke yona amen ore khumamelo ke yona Ntate Motaung o tloa mona ne o lena le qadilente anke ke dumella o seng hona hore ke ne ke dutse fatshe Maine jalo ka tlwaelo
empa ya re sekgoha senyolo se re Modimo wa hana Ntate Motaung ka ema ka maoto yaba ke hetla hanyane ke hopola mo Modimo a mphitisitseng teng ka utlwisisa hore Modimo wa hana mme Ntate Motaung o seng hona nano lena le etseditswe nna le momamedi Modimo wa hana Modimo o se a hanne ba lekile mekutu yohle Modimo wa hana ba etsa dintho kaofela Modimo wa hana wa lwantsha le ke batho bao ba tshepileng Modimo wa hana Ntate Motaung wa tswela matla le ke bao a ntse le tswele le bona Modimo wa hana ba bang ke bao ileng wa ba thusa ba o fetoela nako ha eya empa Modimo wa hana momamedi mamela hle Modimo sa hanne o re na maemo a tšwa o ska ba hlotsotshoa lena le nana o ke la hao ba ke tsebe ke manye o re buang le yena o segona Ntate Motaung ya qetile mbeke na a tshohile ya ipotsa dintho tse ngata ho tlo etsahala jwang o na le yaneng a bona phelehetso ya hae ho fihlella hora ya borobong e otla letsatsing la Sontaha Modimo a tla ka molaetsa mo jwetsa re ke a hana ka bophelo ba hao ba ka etsa ntho e ba e ratang ke a hana ba ka tsamaya dingaka ke a hana ba ka peja Ntate Motaung le ka mosidi wana wa stofo Modimo ke a hana o ke a hana ka wa yena no Ntate Motaung ba ka loma dithupa Modimo re ke a hana no Modimo wa hana ka wena ya sapoto ya batho Modimo re no ke a hana Ntate Motaung ba ka batla batho ba sapota mmomori wa bona Modimo re o jwetse ska ba wa tshoha o hana ka bophelo ba hao wa hana Modimo wa hana ka wena Ntate Motaung ba ka nna ba dula ba etsa di-caucus empa Modimo sa hanne Ntate Motaung ba ka nna ba dula ba loa maraba empa Modimo sa hanne mamela re tsebe rona o ka momamedi o mmametse nano lena e ka nna ba hona Bloemfontein kapo Modimo Soweto e ka nna ba o tlase Potchefstroom kapo Modimo kwana Mahikeng Ntate Motaung Modimo hanne e ka nna ba re hula momamedi ya re mametseng a le Tzaneen kapo a le hodimonyana Lesinya Modimo wa hao e ka nna ba re bua le momamedi tlasenyana hona bona Port Elizabeth Modimo re ro jwetse o a hana re bolella matsala o ya lekile o etsa mawala le mekutu o re nyalo la hao le sele Modimo ro wa hana Ntate Motaung nana o lena ke tsebele le holo ka tsele makatsang Modimo wa hana o sahanne momamedi ska hlotsosoa o sahanne Ntate Motaung ke a tseba khabareng e tla re ndumiso ha e fela eba o phamisa manyenenyene eba re mathela lentswe la Modimo re botsa molomo wa Jehova Modimo wa hana Ntate Motaung o so le jwa e re ha o phamisa le kodilo lena ke holla manyenenyene ke nge le qala le nna jwale re kgetha ba mmoho le wena le momamedi a o suka Matou o na le momamedi ya neng a tshohile Moruti Maine hona le momamedi eo a neng a sa bona e ka bophelo bo a fela Modimo wa hana Motaung ye mongwe na bona e ka le mosebetsi wa fela Modimo wa hana Modimo a re no ke a hana a ke ba o etsa next ba keke ba o etsa letho Hallelujah Ntate Motaung ke kopa tshwantshane le hona jwale
Modimo hana ka emong special hona jwale. Yeah. O kene di-patent tse sa Modimo wa hana. Hallelujah. Satane o leka ho hula wa tseka Modimo wa hana ka bophelo ba hae. Oh, yes. Ntate Motaung re le ha le ba le mohwaba di Modimo re ke hana ka e. Ntate Motaung ye mongwe tronko ngwana jwale Modimo o hana ka bophelo ba hae. Modimo re o tla tswa mo hana kwa ifihlile ke hana o keke wa shwa empa o tla phela ke hana ka bophelo ba hae. Hallelujah. Ntate Motaung o tshwere sehloho se seholo seng hona. Modimo wa hana. O na le mongana sa batlile ho inehela Modimo re a ke hana. Yes. Ka bophelo ba hao re botsa molomo wa Jehova. Amen. Momamedi o tlo tsamaya le rona o seng hona. Amen. Re tla nka fela dikarolo tse tharo ke shebile nako mo e leng hona teng. Kakad. Ntate Motaung yena moshanyana ye ke buang ka ena. Lapeng la habo ke wa leshome le nang le motso o le mong. Amen. Yena moshanyana kwa bo 11 ka ntlong ya ntatai. Hallelujah. Moruti Maine hobane mo bua jwalo re kgweding ya leshome le nang le motso o le mong. Maine o etsang jwale? Jwale Ntate Motaung re le kgweding ya bo 11 Modimo re ke hana. Modimo re ke hana hona le moshanyana e re lo mohula o tshantshane le moshanyana. Empa dintho tsa di bonang di fetisa tseo bo abutia ba kileng ba di bona. Hallelujah. Ntate Motaung re bukeng ya Genesis kgaolo ke 37. Ntate Motaung yena moshanyana o bona dintho tse kgolo ke a tseba re na le bamamedi ba reng apo di bitse ntate ka puo e nngwe Genesis chapter 37. Yes. Ntate Motaung ke kopa re ke re qala hona mona ke maneng ya pele Jacobo ana yes Ntate Motaung ke yona yeo. ke yona Ntate Motaung. Jacobo ana a hana eo ntatae a neng a jakile ho yona naha ya Kanana. Meloko ya Jacobo ke ena. Josefa o na le dilemo tse 17. O na ntse a losa dinku le bana babo. Mme mohlankanyana eo o ne a tsamaya le bara ba Bilia le bara ba Silpa basadi ba ntatae. Empa Josefa o na ntse a sebela ntata bona ditaba tse mpe tsa bona. Ntate Motaung Josefa ena e santsane le mohlankanyana ya dilemo tse 17 kapa yona 17. Bua Moruti. Jale moshanyana ena o na le dintho tse a di bonang tse dingwe ya bolella ntate empa mo ke batlang re teng ke mona. Temana ya boraro e ba ha ke wa tsebua mantswe yana. Israele o na rata Josefa o fetisa bana ba hae kaofela ka hobane e le mora wa botsofadi ba hae mme a mo etsetsa seaparo se mebalabala. Ha bana ba bona ho ba ntata bona morata ho fetisa bana ba bo kaofela. Ba mo hloya. Ba sika o bua le. Hallelujah. Ntate Motaung ba sitwa o dula le yena ka khotso. Ba mo hloya. Mpa o tla bona Modimo yana hare ke a hana. Hey! Modimo yana hare a ke ba tleka wena. Hey! Ke mana bohlano o hlola ntsa hlowe Modimo a mo etesha. Ntate Motaung Modimo yana ke a mo rata. O hlola ba sa o rata yena wa o rata. O hlola ba tloa pela hao yena wa watamela. Yes. O hlola ba o bua hampe yena o bua tentle hodima bophelo ba hao. Amen. Modimo ya ba o sa etela Josefa yana le dilemo tse 17 re temaneng ya bohlano. Josefa a lora toro a e bolella bana babo ya ba ba eketsa ho mo hloya. Ntate Motaung ha so bui manifestation. Hey! Josefa santsane a bua ntho a ilorile. Hey! Empa bana ba ba tshoa ntho so ka ba etsahala. Ntate Motaung tumelle ke bua mantswana in reality. Oh yes. O santsane a bua dintho tse wa di lorile. Hallelujah. Hona le ngwana ya bolelletse ba ba dintho tse wa di lorile. Hallelujah. Hona le ntate le nne ya
buile dintho tseo a di lorileng Hey, tjhatjha. gore wa tseba ke bona bophelo ba ka bo ya leveleng e nngwe ke bona bana ba ka ba ya leveleng e nngwe Hallelujah. ya bophelo ya hae ya tlala ntate Motaung ke lefufa ya tlala ke bobe bana ba bo Josefa ya re ha Josefa lora jo ke latelang Josefa ke ena hana nako ya lehloho la bona Hana nako ya lehloho la bona. hana nako ya ntate Motaung o ba jwetsa ntho a e lorang O ya o bona o ba bolela hore he banna ke lorile se itseng empa bona ba mohloe le pele dintho di phethahala le pele dintho di etsahala bona ba se ba mohloya. ntate Motaung o tlo bona Modimo yana ha ntse ba eketsa mohloya Modimo a mo pheta serele temaneng ya borobong Re a temaneng ya borobong mo mamedi a ratehang verse 9 a lora toro e nngwe hape a e bulella bana babo. ntate Motaung a lora ye nngwe hape A e bulella bana babo. a e bolella bana babo E batho ntate Motaung sheba temana ya leshome lena le motso le mong bana babo ba mo honohela empa ntate a nahana taba eo. ntate Motaung o lorile ntoro pele a ba jwetsa ba hlala lehloyo Amen. Modimo a re ha ba tsebe ntho le bone a yona ke status ke hona o tla main course Aba Peter Modimo a mo pheta ka toro e nngwe hape a ba jwetsa yona hape ba jwetsa. ya re ha ba jwetsa bana ba ngwana ba eketsa o moholo hela Ye. empa ntho ke tsebang gore lehloyo ntate Motaung ha le dutse motho le a mela Amen. mme a le mela le beha ditholwana la beha lehloyo ditholwana re temaneng ya 23 Motho motle jwale re ya verse 23 ha re fihla verse 23 ya re ha Josefa fihla o bana babo ba mo hlobodisa Josefa seaparo sa hae seaparo se mebalabala seo a neng a se apere. ntate Motaung hona le batho ba nahanang ha ba ka o bua hampe ba leka ho hlobodisa dignity tla ba ke pheletso ya Moruti Maine to kwana ntate Motaung hona le batho ba nahanang ha ba ka ba o penta lebitso la hao ka pente e ntsho se Modimo a o neileng sona se wele hona le batho ba nahanang ha ba ka ba bua dintho tse tshabehang ka lebitso la hao e tla ka re bophelo ba hao boyeng bona bana ba bo Josefa na ba etsa jwang ba re re mo hlobodisa diaparo ntate Motaung le bakanyele hore a ho boswe a nkura dignity kapa seriti sa hae a sana le jwale Modimo a re ke a hana wa nqabo mosa hana Modimo a re no ke a hana ka wena Josefa ntate Motaung bana ba ka mo hlobodisa e ba temana ya 24 ke hopola Tina Zungu a ke re wa nqabo mosa ba monka temana ya 24 ba sere ba monka ba mo dihela lemeneng mme lemena leo le ne le fela le sena metsi. ntate Motaung bana ba bo ke bona ba monka hobane ha ba kgone ho handlela toro tsa hae le lerato le ntate ya mo ratang ka lona ntate Motaung hona le ya le mothateng seng hona ya nahana dintho tseo Modimo a etsetsang momamedi Modimo tla kgutla ka tsona Modimo a keke a thola o hlophiella o di etsa ba monka ba mo lahlela lemeneng mo lahlela ka lemeneng mosa wa hana Modimo a re ha ba re ba o lahlela fatshe re ke kenye trampoline ke batla o kgutla hana ka yena Modimo a hana ka yena temana ya 25 se bua mantswe yana ya ba dula ho ja bohobe ya re ha ba emisa mahlo a bona sehlopha sa ba Ishmaele se tswa Gileade dikamela tsa bona di belesitse dinoko le balsame le mira ba tsama ba di isa Egipta Juda re ho bana ba bona re tla ruang ya ba Juda o re ho bana ba bona re tla ruang le ha re ka bolaya ngwana bo rona ra pata madi a haena re mo rekiseng ho ba Ishmaele re tle re seke ra isa matso a rona hodima hae hobane ke ngwana bo rona ke nama ya rona ntate Motaung sheba temana tse ka hodimo ba Josefa ha sana diaparo
Josefa sena diaparo ba re ba nkile dignity mpa ba lebetse velu Moruti Maine ka kwa. Ntate Motaung bane o keke wa rekisa ntho e senang boleng. Yes. Bana ba banana ha sa sena seriti a bue hampe o itse o tjena e tshaba hana velu. Modimo a re ke a hana ka velu ya hao ka boleng ba hao. Ya hana. Ke manye re buang le yena o seng hona. Mang? Ye Modimo a re ke a hana ka velu ya hao. No. No, ke a hana ka boleng ba hao. No. No, ba ka nna ba o sabampa ke a hana ka velu ya hao. Oh yes. Ba ka nna ba o eteletsa ke a hana ka velu ya Hai hao. suga. Ba ka nna ba o bua hampe no ke a hana ka velu ya hao. Ntate Motaung re bua le mena le ntate na le moradi Modimo sa buile a re o a hana ka velu ya hao ka boleng ba hao Modimo re ke a hana o re ke a Ntate hana Motaung ba rekisa ngwana mo bona ha o tlo bona hore na ho etsahala jwang ba keta mo rekisa boleng ho Josefa bo appreciate Moruti Maine bua puo ya economy kapa yona economics. Yes. Ntate Motaung boleng ba hae ba re a ba ya hodimo. Boleng ba hae ba phahama. Ntate Motaung ona hlobotse a tshenyana ba tsebontana le velu. Ntate Motaung wa tseba nane o le leholo ka seno lena. Ntate Motaung e ka re ka kganna na lo lena o fihla o renya pele re ntse re tsama ka lona mane ho na le momamedi ya thusahalang hona jwale. Yes, amen. Yo ho na le momamedi yo batho ba mo yentseng dintho tse bohloko empa Modimo re mo jetse wa hana kae. Ntate Motaung boleng ba Josefa ba nyoloha a phahama boleng ba hae kore e le hore momamedi mamela Ntate Maine gore ba se ba mo tsudisitse ha ba ka ba elellwa hore ha ba mo tsudisa jwalo jwale ba phahamisa boleng ba hae. Ntate Motaung se ba itse au shema bitso la hae le qala ka S Modimo a eketsa boleng se ba itse Diana o tsama Sebelina Fontaine Modimo a eketsa boleng a phahamisa boleng ba hae. Modimo a eketsa value ya hae aya ya re a eketsa value ina re se re fitla temaneng ya 30 le metso e tsebetseng e re ke tshware mo hanyane Ntate Maine hle re le fefela mona ntate wa ka momamedi re tshwarele moruti wa ka Ntate Motaung Modimo yes hana ka bophelo ba momamedi amen ore ho momamedi ho tlo loka hana ka bophelo ba hae Modimo hana ka bophelo ba ntatena ka bophelo ba mmenwa hana Modimo hana oh yes Modimo hana re no ke nnete ba o entse dintho tse bohloko empaneng ke hana ka bophelo ba hae
Ntate Motaung ke ema ka maoto ona jwale tjena ke kopa momamedi e mong le e mong ya mametseng manole. Hai. Ya ileng a hlajwa pelo ya ileng a etsa ya tshwaretse le moya sa hae hona jwale. Ha ke tsebe na re bua le wena o serateng se seng o nomorong e feng. Empaneng ho na le dintho tse bohloko tse ba o entseng tsona. O fetile hodima dintho tseo sa kgoneng ho di shara ka pele ya o tshwara seyalemoya. Re rapela le wena. Re kopa ho bua mantswe a ka Psalm 118 verse 17. Re nkekakashwa empa ke tla phela ke bolela diketso tsa Jehova. Ntate ke ena momamedi ya kgathetseng, ke ena momamedi ya lemetseng, ke ena momamedi ya nyahameng. Modimo wa ka o keke wa mo tlohella, o so buile wa re wa hana ka bophelo ba hae. Ke ena momamedi Modimo wa ka ya o entse mawana le mekutu ya re bophelo ba hae bo ya fatshe. Ntate hona jwale o kenya trampoline ka tlasa bophelo ba hae. Modimo mo sutumeletsa hodimo wa bounce wa kgutla. Ntate re bua matla hodima momamedi e mong le e mong. Ntate re bua tshepo hodima momamedi e mong le e mong ka mantswe a reng. Modimo wa hana ka bophelo ba hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Re a leboha Ntate. Mercy rewrote our lives. Ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Ntate Maine Modimo o etse hantle hle, re amoela tlhonolofatso eno nna le momamedi.